puilan jotonon horkaham sengsaimano tini Kokborok Book Fair Supari Baganni Dosot Hukumu Bobono Jeng Jakha ba Jengir Jakhangke abono jeng kisa nainen tini bahai ke program rok laika ba tam ungkha ba naine faine rok paine faine rok bo hai rok khatung khaja ke nailaikhya abono tui kisa video swnamnani hini phaikya ke jeng phai nainai legrana hangke jeng saimano tini Kokborok bijap mela jengjak hangke bijap mela tamno rugi jengjak sabno rugi jengjak hangke jeng abo kisa sukrubui salayan hingke oro jeng nugui mankha amongkha borom gnang Nandakumar Dev Burma je fita rai tongnai amo tini 21 July amongkha bini asaimani salmari tini bai bo 76 year kakha hingke bono jeng jotono je kisas sijak nukjak borok joton saimano bongkha chini hasteni Kokborok kok tei kok rubaino hamjaknai chini kokno hamjaknai chini kokni bagui uansuknai chini dophani bagui uansuknai khoroksa belai no nangmani borokni mano hingke bini koklo kothoma yung kothoma busa kok bukhal ba kok swlainai hindi bangma bini thani rwchapmung kwrwng thwngno kwrwng sana thangkhe sabaya hingke omo tini bini achaima salno rwgui Kokborok bijap ter songsajak kha agulini supari baganni Dosrot Hukumu Bobo ni nokhla tai bisingo hingke rwchapmung musamung rok tini nugui mankha hingke oro tini Triprani governor tini chief guest ni phita ranani tongmani hingke jeng miyao jeng DIG thwimani bagui bini government ni protocol ba rules tongmani bagui bo tini bini program cancel khlaina nangkha phaimalia hingke phita ranai chini governor si income hingke ongyang program bo phaimeng program swlaijak borom gnang bini achaima sal bono tini ni chief guest ni phita rawi chini book fair Kokborok book fair no jengni rekha hingke tini belai no naithothok boi painai ba bijap painai rok student rok kwbangma phaikha pailaikha hingke chini Kokborok wngya hampano 24 number publishers Kokborok boi karinai rok simino tabuk aguli rogo tongui tong hingke oroni bisingo 17ta eba 16ta hai stall swnamjakha aswk rok phaikha hai ma tong hai ta motamoti aswk phainani kok hinui jeng abo kok khana laiyano chini je uddog nanai ba je songsanai Kokborok Sahitya Sabha boi mela no songsao hingke omo borom gnang Nandakumar Dev Burmani achaima salno rwgui songsajak hingke tini bini achaimani sal awang ralai bini birthday rok swnamjakha bini birthday rok celebrate khlaijak hingke omo jeng kaisa tini tam wngkha nainai lengo amto boi mela agulini bijap Kokborok bijap ter no mane udbodon khlairika hai ta phita rawi hingke aboni yagulo rwchapmung musamung bai panda rok chengjakha hingke bisingo hingke panda chengani swkang kaisa naithothok khlai cheng o jagao mokol kaithothok khlai kaisa nugui mankha abo wngkha o jagao norobro tongkwrwikha khumtrang kanlaimani hingke belai no naithothok khe kaisa unique ba nugyako amo hai jeng tini o jagao nugui mankha hingke tamo wngkha hingke iko jaga jeng oro nainai di oro khum kanjak omoto birthday ni awang ralai iko chalaifru hingke khumtrang khunjo kanlai risarwmani yagulo khumtrang khunjo kanlai borom yapharmani nuglaikha tini hingke belai no naithothok wnglaikha borok khumtrang kanlaimani khlai iko khumtrang kanlaijak khlai tini kaisa borom rokmani omo kaisa nugui mankha hingke tei panda trwk jeng tini tebo nugui mankha hingke tam nugui mankha hingke o jagao jeng tini Kokborok assistant professor je kwtal MBB University o Kokborok assistant professor no borom yapharjakha abo hingke Bikas Dev Burma borok MBB University kwtal assistant professor manui mangkha Dr. Biplop Dev Burma
amongke Poritus Deborma borok khoroktam history create khlaijak Kokborok no chini Tripura University of puila assistant professor manai rok hingangke বিপ্লব দেববর্মা বনো জয়েন বো ফুইলারব বো খাইতো বেলাই হিস্টোরি সনামনা করং কক বরনি পিএইচডি বো বনো ফুইলা মানো এমবি ইউনিভার্সিটি পুইলা জয়েন রানাই বো বনো হাইতা ওকে বরম বরম ইয়া ফারজাখা আমংকা অ্যাসিস্ট্যান্ট প্রফেসর কক বরকনি যে এমবি ইউনিভার্সিটি মানাইর ইনকে আবনো কাरै তিনি bini asaima salno ruksawi borom ganang asaima salno ruksawi bijak kaini ketal publish engka kaisengkai deikomo to bini picture wi Tripura sarong nei kaisa rojak mungni dalok ungkhana abang rojak mungni laino kriba saimia engke o Tripura sarong nei kaisa bijak publish engkha omo borom ganang Nondo Kumar Debormani biography ba bono bahike buino bono bahike buisini abono rugui silaika kokbokhal haike article haike silai 35 jona silaika 165 ni sai kebang page boibo motamuti roja saka naithokha ob bijab boi melao ba agului jabu je choli tong bijab melao manana ketai kaisa ngai bini kokbokhal thaiba hanai bini kokbokhal bijab te kangsa bijab ketal nongkhorkha inke obijab tini release engkha bini yak baino inke omo hairong khata inke tarpore cultural program rokha Kokborok Book Fair 2026 and borong mona Nondo Kumar Deborma's birthday celebration and cultural night inke kebangma recamung kreng nini Manik Deborma inke Chanchita Deborma inke Sadhuna Riang Arun Deborma inke Dormosoron Jomatia angke tai kebangma munggonang recap mungro phailaika recap laika angke cherai rok bo mosalaika belaina tong thotokke tini englaika inke abono karai orot chungte bo nugiman kha picture o jagao je buri rok omo o khoroktam buri rok no bo borok blaya pharjakha borok sabo inke ang borong bumung to pogoi thangka inke Chandrobala hani khorojak khanamani boba oro president tongkri samia Chandrobala tai sab sabo amoke Romeshar ni bihik amoke kesini Romeshar bono Kokborok Sahitya Sabha ni tabu at present president morong gangke agio Kokborok ni former president Olindrolal Tripura thimani yagulo je Kokborok Sahitya Sabha ni president man ka amoke chini Birchandra Sar bono yasakfo hani saklai jakha tini gamke nafrai Jomatia Sar jengmon saimana amoke chini Bikas Rai Deborma inke obrei rok khoroktam tini borom ya pharjaka borongkha Kokborok ni hukumu mukumu mathangi narana hini mana tangke borok no sekang sini Kokborok ni habanogo ba office ba chakiri khlaima jaga rignai risa kanai thangnai rok chini rignai rok no mathangi naraknai rok borok ni tini award ba borom blai ya pharjaka borok bui kebangma borok rok rignai rok kandak lai office thangpurungke borok no kanai phunungnai rok borok no rignai tagai mathangi naraknai rok ni borok no rignai ko borom ya pharjaka inke omo simia borok no chini Narendra Sarni nobar domsani kothmao thangnuk mosanai rok 1983 o anatok mosajamani dangani 3 bosorni pore inke obong gangke iko yang kinarni obo nayok ni tini jeng saimanka nayok mane no join tongnai khana inke yang omo naika monong khana hani khana mani inke borok tongbai ni sauta inke borok nobar domsani kothmao nayok nayika angnai rokhani bo tini oro sinimu rojakha inke omorok borom rojakha tini haita inke abuni yagulo jeng panda chengmani kaisa rochak mung jeng kisa khanani halagena bahai ke tini panda na chengjakha rochak mung rok busuk khana toka phagi khanai naile
Belai no kena toka angke recamu amuni yagolo te recamu rok recap jakha angke chini orun de porma recap kha sadona riang recap kha angke chini manik de porma recap kha chini amotu nor nukuman khana noni gopal de porma belai no recap na kere borok recap kha gol recap nai ro oro jotono chini artist rok mamang ni radio tv center samung khlainai koglo porinai kogro bai sine amo herok mamang recap laikya ke chini dipro kishor bo tongo tei khoroksa khorne student rok tongo borok amono recap laikya ingke recap mung paitharo ang te kaise kaini phunoge phunugana angke jeng chini je songsanai kogrok saito sobani president tamo kokosar ka jeng tabo abu kisa nai legrana amo chini president borom gunang romesh deporma bo chino agolini je kogrok book fair na kitingi tamo kokosar ka jeng amu kisa nai legrana jeng tini aro dosrot hukum bobon buskango ba nokhlawo chini kaisa laibu mani kaisa panda songsa mani hni mano tamani henba jengorok saltamni bagai 21 22 23 o saltamni bagai jengoro chini kokborok bijap mela hni oro jeng songsa lakha oro tini puila chengmani din omo jeng lama borok chaitongmani bisingtui omo jeng khlaimankha amoni bagai ang puilano chini joto kokborok sahitya sabhani adong songno ang hambai yaparo jara jara oro involvement tongnai subanai jotono no angkai oro jeng puila oro tini chengnani bagai chini hastefa totha governor Tripurani governor Sri Indrasena Reddy Nalluji Phainani kok chief guest hisabai kintu khoroksa chini DIG Anurag Henkor thimani yagulo tini state government রাষ্ট্রীয় শোক হইনাই ডিক্লেয়ার মানি বাগৈ সালসানি বাগৈ ব প্রটোকল মানি হই ফাইমালিয়া যাই হোক বিনি
ya ulo जों amana ham dadam ke pailani ni chai tong laika जों tini aro abo simingya chini aro chini sei kurung এবং রেচামুং kurung খরাং রনা kurung मोजां नन्द कुमार देव बर्मा बिनि bo asaimani sal abo bo जों tini palai laika ham dadam ke abo dalai ke kaham di maka abo simingya जों नन्द कुमार देव बर्मानि बिनि langmano tuyoi chini kokborok sahitya sabha जों decision na laika kaisa bijab tikhlai jani nei abo chini जों tikhlai laika a bijab ni mungkha tripura sarong abo जों chini kokborok sahitya sabha ni adongson aro 35 adong seilaika je nanda kumar ni langmano tuyoi sabo bukti ke sini bahai ke no abono rugui nanda kumar dev mani langmano rugui abo silaijak 35 adong oke aboni ya gulo tai kaisa tai kangsa boy ba bijab जों thiogi reka abongkha nanda kumar dev mani kokbokhal thaiba ok bijab ni mung abo ke nanda kumar dev barma bai sijak abo bo tini no जों abo thiogi reka hakhlayo o bijab rok kebo pai ba pori hoi abo upukar manan nei coba mong manan nei ang khakawo ke taibo ang aro hambai ya panna musungo tini aro tini 17ta tini bookstall aro tangjak tongo tini kokborok sahitya sabha ni indoi torof theke aro bibhinno publishers ba book publication phainai borok aro join rupaika जोंनो chuba phaika aboni bagai borokno belaike hambai जों khaklayo hinango taibo omaike kaham ke kotor ke जों khlai manan nei ke taibo kusaro chini young generation totha school srungnai rok rung srungnai rok tai college rung srungnai rok tai university rung srungnai rok chini o bijab melani bisintui gobama bijab pai akoi pori hoi borok bo omo chuba mong manan nei anga sab khalayo ke taibo koyo borok jasa kana tongko o saltami bisim tai salni tongko tini to chengmani dim tai salni tongko a salniyo phaioi bijab pai bai dei thani nei ang kop kacharo oke abo simingya thana tai salcha chini important chini program tongo a program kha seminar language এবং literature no pioi abo seminar nai a seminar majak pegi a seminar chengai tinta samoyo aboni bagai ang jotono no koi horo oke tai ni salo paitha ni salo angkai जों koglop porimong oke tai quiz competition ama hai kokborok sing sini program betang chongjak tongo orobo manjak pegi nai ang jotono no hambai Oke, nor khnaiman kana sini kokborok sahitya sabha ni president tam koksar kha ge faidi o bijab melao phainai tai khoroksana sini takhokni khoktui tamo koksar khaba bo tam saga kisa khnai nai legen amo sini moni sar eba moni dev barma bo sini dol no bo tam koksar kha khnai nai Oke, dakhok nang tini kokborok book fair khai bahima to hoge sagari. Belakino hambai nono sengmani bagai bo tini kokborok bijab bani go phayoi ang belakino khatudung matongka khatong koka tamni bagai hingke sini kokborok bai sijak kobangma bijab sini laibumona ruksawi hukumona ruksawi sini abohai sijak bijab rong nugui ang belakino tong thokjaka tai belakino khabo tong thok Oke, sekarang rok mo hai rok book fair rok ni khna ka kokborok book fair rok ni kokborok book fair to sekang rok bo khna kha tai obong kha tamo khaiba tini ni obo kha kisa juda haike nukjaka tan bage hingai o kokborok book fair garo kokborok simino man thobo tai oro nini kubun bijab rok kubun kokbai sijak rok जों manu humpano tamkha bebak no kokborok no riksajak kokborok bai halok sokjak abo hai simurok no जों tini ormano tai obo hai khnawi
आंबो बेलेखिनो तंथकमा हाय मा दङ दिनैनि अजराव के नों सिनि सोलोंनाय सैनाय दङ बा सिनार जे बुक फेयार फाया करङ ताम कक जाना मुसो आव गोबां मा सिनि ककबरक बिजाब बानिगो फायनायनि बागै आं कबकनानै मुसुंगो तामनि बागै हिंगांगाय ककबरक सैजाकमानि बिसिं तैसे जों सिनि लाइबुमा लाइ थांजाक जरनि हुकुमु लाइ थांजाक जरनि तंमुं बेबाकनो जों साहरि मानमाबा बनि बागै आं कबकनानै मुसुंगो गोबां मा ककबरकनो हामजाकनाय रक ककबरकनो तैयै सैयै तंनाय रक सिनि अ दफानि बरक रक जत्तनो अ बिजाब बानिगो फायै बिजाब रक नायफायनायनि बागै आं खाबाय खबाय कबकना मुसुंगो ताइ बेलेखे हामबाय ननाबो बाहाय सोंमा बागै के फाइदि जों ताबो सिनि ककबरकनि लाइबुमाव पहिला PhD माननाय डक्टर बिप्लब बाय किसा कक सामने आबनो नायलायदि Iko sini assistant professor ketalmana MBB University wo sini Biplop sar bai malai ka hai Biplop sar hai khulungba ke Kokborok bijab bani go phai bahai ma to ke sagra de tini to kaisa laibu ma sal kam nihin ba tiba hasto ang asemani simi tabuk jeraw hai laibu ma khnaya ko ba nugya kho kam nihin ba taklai 2026 21 July sini borong gonang sikreng nondok ma debroma sarne asema salno rugai sal tamni bagai Kokborok sei to sobani bukhakte Kokborok bijab banik cengjakha o bijab baniko juda juda bijab Kokborok ni publisher rok juda juda lamatei kebo mungni bisingti phano borok aro dini manja phaika mungya hampano sini Kokborok ni gobang kokno bijab publication ongkorka kai dabu abono yagribo samung sini hukumono rugibo oro jong puskango nugui manka bijab simia sini samung borok obo khairo obo kaisa laibuma sanamjago sini langmawo thangai tongnani bagai kok thang tongnani bagai sini hukumo thang tongnani bagai aboni bagai no dinini sala ang special ke laibuma ni salne wansu inke o songsanai rok no tamo sanam suktam kok sanam sanai rong ani bisingtei ani Kokborok sanai rong bisingtei tiba hasteni joto lugrong bisingtei kok ka hayuni jot to borong rong bakhangtei ang haka hamaya pharo obo hai je loa jimani obo belekino wansumung ka hamni buthai tamni hinba olaibuma tabuk cengjakha phainai bisi obo olaibuma ni yapri sewuno jong kusuk siri kusuk kasathai kasalainai hey dinini olaibuma no nainai ka hanke jong nugui mano jong tabuk buskango gobangma rungnog yung rungnog kotor rungnogo srungnai rok juda juda lamate borok bijab painani bijab sinani bijab na hamjangnani kaisa lama sanamoi rijaka hne ang wansuku obosudo borong gonang sikrinondo sano borong bima simia sini laibuma sanamoi laibuma ni besabo tai kaisa ketal ke lama sanamlai mai wahai ke je sini sereng tongnai phurung tongnai ba painai boi painai hini tongnai bijab painai hin tongnai borong tam kok kusanai ani kok kusar mung tongnai borok hasal sampani phanong thon ini supari bagan dosre bogono saltamni bijab banigo borok phaiye manjagai bijab nai akoi hamjakmani nangkukmani sinai rongni wansukmungno wansuknani bagai borok sepka hammannai hasal thaya uino bijabo aguli uno painani borok sepmanai te bijab ni bisingtei bini wansukmung parjangnai bini naharmu naimung rok imang te muk thang ungoi mannai abon bagai borok phai o bijab banigo phai manjagai bijab phaikai belai jakuknai tin rok pani borok chasi ngui pasawi mannai obo hai hambai hambai inke tabu tei khoroksa chini borong genang जों दिनै आरो borong genang Robindro Debormani khukti Kokborok assistant professor omro jotno Kokborok assistant professor mannai bodol rok Ajoy Deborma Sanjit Deborma Robindro Deborma Bikas Deborma ke borong khukti kisa kok khnai nailen
Punno lamsogo tini Kokborok tero sini borong gunang rok oro paisok wajak ang bono kok thaja thani singna musungo sir tini o Kokborok boy melao phai besek jora khata tung ma tongkha abo kisa sai khnati belai na hambai belai na tongthogo tang hingang ke sing omo history sejagi thanga omo history sejagi tongkha omo hai sing ya asai nugui family waisapon ya ko ini mah sing puila Kokborok book fair eba Kokborok bijab fair nei only Kokborok sanai ro daga bijab lokla thokka to kisa ni ko ja sini tikra hasen lai mo omo sing amo sejagi jaro sing kebang machi college school of drama tongmani bijab lokla Kesin Kokborok bijab ro paina thanga ke ayang bini nogo tangi ro ma pa kintu o daga sing durung sam manka jaro kebang serengai ro kaisa pailai jak lain tongthogo ini hai stalo Kokborok book fair hani manai je songsanai Kokborok se to suwa kormo lain hambai nam jokha ke borong hai kaisa step na harka omo chini story wo live mo sijagi thanga ke bong hai wang chuya ko je Kokborok fair nai ba Kokborok sini hisab mela sinto agur tola ba agul yo boy mela hisab mela sinto kintu omo gangke especially Kokborok book fair nai Bumung Arabia tangga history sih belai tongthogo food festival of food festival sini samur sawi thangnai aborong tagi bos ready hai tang sini boy sini pizza sini samur sini semua mati sanai hai ke sini ko tep por janai tep kusu kanai yang amu la pai to sanam semua Kokborok tep kusu katu tep por jakun asing thangai sar angkate kaisa sungmong nang khoroksa Kokborok phurungnai ngai lukurong no tam kok kesana musung o bijab mela ningai ang to omo kesana musung sini Kokborok je tabu Kokborok bai di Kokborok yes si tongai tem situng tem kebang ke situng tang ke borong ya simung tong se sing ke amo hai ke oro busai tong hai oro busai tong nam kisani ko ya ab sini situng rong ni borong ni bukhai borong ni simung ni mari tong bai ba borong ni simung han tong bai sing ke no da busai tong por siang ang sing ke hai ke oro kok sai tong ni yang dalam khatuman ko ang jin situng rong ya sanan ni tebo situng nam hai ke tebo sini busiang serengai rok si borok agu tebo situng ang abu no nayo tebo Kokborok hai kino hayung kanang sporta belai na hambai ke kok to khana lai ke angke paithago sung moto borong borong ni birthday ni awang ra lai salai marok sung ro nugui mankha angke bijab rok kai lai maro nugui mankha ingke paithago sung jeru samung musamung mani abo te kaisa suk nailei sung tini pailen hanai wan sukmani o jaga ro chamung rok no tong nai gena haita o jaga ro chamung rok tong ifono mano o jaga o to tong ai gena
video belai lok khana ke te funung lia kebang borok faiga tini hingga bornang te funungan thang lia ke tini bagi asuk nong situn khana taisa hai no norok bija borok pai hwidi abo kobomung tongui no ang tini pai sinai kokborok ani kok mani kok tebo kucho kathun tebo ayuk lok thun haike no kokborok na hamjagi haike no kokborok no puri di haike se chini kokborok te kucho kanai khana je tini fairok khana pai bija borok kangsa kaini pai di haike chini kokborok te kucho kanai asuk sawino jotono good night shubh ratri hor kaha